Ih hnoi yie mbuo daaih zoux cing-jaa yiem yie mbuo naaiv domh baengh laangz. Bieqc maah, mbuox maiv bieqc yiem ca'laa dangh dapv luongc aqv. Wuov naaiv ih banc mienh mingh se zorqv tutv daaih wuov, meih maiv zeiz daaih. Mv baac saeng-laangh se bueix, saeng-hnyangx se yaac liangx meix oc. Nyei hnai ga'fei daaih maaih deix mbuo daaih, buangh maiv zuqc zoux nziaaux. Meih nziex mingh gorngv nziex lorz duqv deix camv nor. Yietc norm ba'ziex. Yiem, mv zeiz meih yiem haaix lorz nzorng naaiv? Yie maiv jangx dorh se yie nor ga'naaiv deix. Quay đoạn phim. Naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei cing-jaa. Maiv dienc lorqc.